Ladies and gentlemen, welcome to Dortmund Airport, where the local time is 5:35 p.m. Please remain stable with your seatbelts fastened until your stops and the seatbelt sign is off. Please be careful when paying the overhead compartments. Items though they might be falling out, causing injuries. Captain and Tiger, thank you for flying WizzAir. We hope you've enjoyed the flight with us, and we look forward to the pleasure of seeing you over in the future. Wish you pleasant stay in Germany. Thank you, goodbye. Szanowni Państwo, witam na lotnisku w Dortmundzie. Jest 17:35 czasu lokalnego. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach, nieodpinanie pasów do czasu zatrzymania się z samolotu i wyłączenia suspensji za 5 pasy. Prosimy o ostrożne otwieranie płot, gdyż przedmioty tam znajdujące się mogą wypaść, powodując obrażenia, a palenie do